যতন খলমবাইছা তিনি বরক মনিসনি langmao kaikham kotor samungni bisingo norksaimano ajaimani kaijakmani kaithimani o kaikhamni bisingo balaikhe sensitive ngekaba khanang sukjaknai abongkha thimani thigani kebo mutungya keba abo thigani ke guarantee rajak borok munisni langmao eba achai phaimani yagulo tai kubuni je kono manuni guarantee kari ingmano kitu o thinen le guarantee kaisa ganang o thimung jotoni no salsa phai a thimung jese jorabo ingmano tai umor bo sia dormo sia jala sia bari sia jotono maya kalangnai abon bagino tini thimung no ti kok kisa norpai sawano kamni hinba thangnai 23 tarigo ani nokhugo ani takhu bukhungni bisingo tini ko tangsanai achai songni bisingo jotoni okra jala jeno yakari thangjakha o jorao bukhani halok bomhai ungkhana norok boda abahai ung eba o raiderok busuk noni bagai yasakjak thotok tai je thikang keno borokni dormo sijago hunibo kaisa hinjago achai photo just pan achai pailio hospital achaio nogo phaio kintu thiporoke je dormo khlaio ba je raijati thango je lamti thangnani klaio a lamtino jotono yakajago kok kubuyo ang sai tongo ke kubuyi kokno sanan thangtani tini masasinai ani nokni jotoni okra chini bosongni ba chini nukhungni jotoni dada okra bo sangsani yakar thangka abono tinai kokisa norma sanai tani hwa chini je dharmono abo lam sihna mosungangkhe tongkathar to tongkathano tongmani kathar phiaba kathar simi bai ingya obo kaisa lama kaisa jagao soginyani baginai je himlai tongmani o lama amhai kalaijago ta abuni song silam roksma hlai si nani lam abo hangke tamsasinai chini jakongwa ta porimani bisingo ko abo jaihok sabjani ko gangkha dormono kaisa lama sima hano ge angtini dormoni kok sanai abahaya an nokhogo je ungkha a kok norno sanai tongma sakhamya naimani yagulo dargoto to sorry sakhamya chakri khlai tongmani phano bo yakung hinmaya ngi thangman bagini bono bam bamni doctor go matlangkha akokha kosto ya khlai thigu khlaika keba nargmanliya asumsa thika postmortem report tapon sopayako keba nogo doctor najik tomo joron thika ang sanai mahke obo khobor ya obo chini kerong raja riti niti abahini bisingo khobja khotokhai matongo ani bukhani halokno sanan bagisa o video kaisa sanammani obo norok tungno khana kangake norni bukhao nangjakmani eba oro ni abahanyo eba abahaya abahaino ni bagi sadin tola comment sinani ge tamongkha thangnai 23 tarigo thika thimani yagulo je bukha o balai kheno khasao au niji nokni borok thimani kai noglakha bono tungmei baksa achaini bisingo okra bin bukhango tai noglakha tai tin borni mayale bosukba koyekdin kabana koyekdin muitu khlayana halki sawlakha jotono janja samungme busy bihi basa botoi jati sti abhai bei hingphano bini bagi khetai jaga bono jodakha wansmani jorarok inglakha just bono ti condolence khlaikan keba jagabo manphira yaba bo thimani salisimino watui bo wow dumui ke agi bobai traifo bokhnai khaljak khali rejak mani school logo thangka ke logi tlangjak thungmani bini kam jaloi kacamno mini sut kacamno kanai ang botor mani gai
บ่ใบএমনকি tam sasanai ani document rok certificate rok khlai ramani kokno mujukman kha to tini krai khangi thangmani yagulo tei bo mujukmano kathang tongphor kapsuk agi bo khlaimani kokno mujusmanya tabuk bo sungsaro krai kha kathang tabuk himi phalia makhang photo sim naikhe noksinai adunik joraba bono tai naina mosong phano ganao manliya ang bono andara kotoba ni bisio waisa malayana ni hampan semalanya semalaya a phaya jagao thangui paikha bini baginai nok nukho jotono kha khamlaijak a jorao khakamo buni mokolo mukti lungma bai puya mukti phayani nayo olokhe kokobunyo obongni kok kholi kapani sinti prasisi tini rajawo bini moiba nana ano moi hini mani salbai mani ingkai ama bo hono nangla omti thawjaya omti se chawana mosokang salam mani haba thangai leri tongphru nangano rihini chiri khongmani tauk se khonjo tongkho nono ba mani bohok se tamsane samani hama haisi matong yakho ai puri simatong yakho nini tongthok jora se paya ko kosto mangse khlai thangjamani ko amhar kongma kok khlake ko kubun mujukman kha khakam sere omhai watui jorao belang harpek yang nokhla hakisi bohang blaibo kisi nilar toksa tokti rokhano churu pasa ke habai thangbai kya a jorao wansuk mani ke bini simino ui toksibo agini rok mujukmanai kokrei ang tabuk o kok samani bising pile nung tam mana phaya tongba tamkhe norni bujek nukhuni borno kamajangnai rok haiyong khana asole soi kok sana thake chi nukhumo tabhu gotui abahai kotor mane borok je o sungjali aka thangmani amhai kerikho amo babu tongkho ya babo thangmani yagulo tabuk kom hairokno feel anubhob khlai mankha bakhao busi mankha tabo kok ungkha jeng langma ni kaisa manbokha o langma no mothangnani bagui bwsakno jotno khainani nango bwsakno jotno khlai mabai baksano chi langmano naithok langna bagui nei chini kok samani chini samung tangmani chini lukurok bai tongmani ingke a thanio bebak swnamlai swikanglai kheno kaisa kaham langma manana angni rangkari ingmano yaba ani langmao je tongmani abo banyo ang swikangnai hwnui choli thangmani o je khakchangma rok mano phiaba borok khoksa kamai thangmano tai kifli manya thimani dinni simi jibi ni simi postmortem paikhe aro to ego sapaikha bono to himisi mai angkaba yaku gari mati saka akokha aboni yagulo oro phaike no chini je tipra city ni raja agini ti hingke to thaikan keno nogo takmani khulbai takjak ritrak kebro phayo hanai khanao okra rong ni khugo ingkai nukhungni raja norogui mini je basa sati hui kathiyo tongo mini yakung khamao mai khul barogo jom ni duar katiwi krishna ni duar phan hanjetung phola khakchangma manithung amhai bisas tuinai joto dharma ono bini pholano khakchangma bagino o kwbangma jugalima ingkai misor rogo kakai kathiwi baksasi ha bisingo nok tangai chajangnai nangjangnai kanjangnai bebak blena ritual riti niti jati phaimani ingkai jin nogo nokha bini yakung khamao mai jelam roi khol thok roi barok mani ba bono gomata ingkai bini bihi khanjangnai bo sakha sidoro akathini tolao no ma gokha sakakha basai songbo ingkai abo haike no pora kami chokti no makhang bor salaijak tablajak siriklaijak tai nugulakha kathang tongphru jaikema tonglia nin ba hai dosangsi 50 bosor sipo ingkai thainyani jora yakho amai hini salai kata ingkai nukha oro thaiga hangke no bini yakung khamani kokto saka tok masa batharingai
bini pholao tadera thung abo hairok leyo tai bakhano santonarna bagi thijaknai rokni bakhano methepna bagi rokno o raja lam rok ungkhana ga keno bono keboba agini hai kholtolani ri trak doti eba nini kamchlei kotai rok to phaimalia keboba daukri bazar man thongmani abo heri rok no phaibaikha ge kholom laikha matai jawi thangka ni hijago kaba kok borok bai ge o jang kok sai tongna bo chini riti niti bai gedal jak je interest nang borok banai thung kolok khai ge tokhe tam tam munok khang thimani o akok no sanai ba nongyang boda ba hai o sikok thimani saloto ri kandoi to koi mosre ri kandoi go berakha nokhlani go tangjak go sawa hanta sake sawa tanggoi ge abot por tola oke molwa o bini go bisna tone akoi thuk go bora koroi bono jebo kholom laikha paithaknai rok munai rok laikha gai jodio bin kathai no nairek na bagini bokma borok phaika nok nai sinai okra chakra jati gosti kami panchai sinir jak borok abo hairo gai abo yakolo kheno bari rok no keto risa rajago bokhrogo kito chala rok no keke risa rajagya ri kufurni thupi thun jago kathai rok no ga ke thupi ektamsa abo ri kufurni kaisa pakuri subro jagota abon poreno wa gono ke bua bupha genang rok no ke theinai ni bua bua tong khake borno khamjang tangya kathino bangnani baginai khamjang tango hini pano abo sinor raja sajago ang jokra rok sungmani bua bupha genang rok tumung ke thikake borno khamjango tlangya bono tlangmani je kathai tlangmani amke tamo tolai hlai phochinya rokhe ma phatong khang ke tolai ke ma phakari khangke khamjang tangjago ta kathai rok no soknani tlangnani bagi inkeno tumu o tolai hingke tamba just wa kongni roine kachati berebe khawai kathai baldrop inke khamjang ke to abo maitangsa warokni no sramjago warokni no tam sramka aina patal ni sramjago tokthus sramjago inke abar sramjago abar zat mane abar ta apoti mahai ampore tokthubai o jom o je kathai phola no go jom daga na phai phaikanke tokthubai puya suklaigra thung hoino o khamjango toktu samjago ni saja khanta inke borai suklai tongsani yango phola jani ja je matai kholomani a borongni yakung kolawa thangui tung phola lama ta kebeng thung abhai hini hamya sai katina bagai tok thuro jago nei sajak laiba inkeno boni kathirok ni lama katamo sengsa gai yak tamo sengsa ni gai yak khraipo yak khrai ni je ka phidini abke sengsa sibo asbe kobo romi thangjana hike bkhnai ga ke bkhnai tangsawo romoi sengsa ni yak khrai ti himi thango asbe kosto to thimani no chinti prasisitiwo mani jago ba sajago abon pore khno yakung yaphango tok bothari je thige ni basla eba bini nok ni borok je chalani okra borok gojagota tok bothari nai aro kholomoi o tok no songui taisa barugo ga kathini yakung khamao no barugota ke jati gochi rok phaibeyo ka ayang masingo maikhol khusli thok bai bial nyati khajini bagai taisa borok ni asaike abon bagai rabo jagbe bagno nokhong khong nangmani sukui bakhla ke maikhol thok langa ga bahai rok no jago hnei go langai ba engot langna bagi ka ke aba hairo kok sajakmani kok amno karibo mani je simalang aro simalango thik khlaijago o simalango thangai niyom onujai simalang jaga pai hnei puisa debra masaro nei salaika ni okra kami inka abon pore ke castongman bagi ke osai agi inke to tini borok osai no bebak khayo oro
kethi yakung khamani barman sim chengai o simalang jora simalang kethi songma jora osai nyo khayo phiaba tabo ke o osai rok kari kha o mantra ba kom thai kok rok kari kha ke takha bamon sa khali haita ke kethi nyo ke tori kufur chomro kha ke nok ni jermani abno pola bo sungi jabo ke tabo ke kaura kata nibo khamjang rogo rajago amai hini sa kata ke abon porikhano simal ngono o je yang yakung khamaro mani ko mai ro ka korok tong mani abno rei aro ko kai khawota saksanar ni kaisa ko wa ni wa no motai ran bagi je delan khai ne kai deba ya bhai abno ka saksanar kok thai jabo kai nogo je bar mane abno bo aro kaisa simalango bar wi kabo ke thipro to bini jeng wan sogo tamo ko chini sago phola thongo o phola tong boro tong ke sana thake angani koklobo kaisa sima tongo ani yak ani sak ani mokol ani bumukhang ani basak ke nang ano surka nang nei abo sabo ang bo chak sai dong ang nang norok sari tabuk ang sabo ang bobo ke norok ano yasi surka bokhro surka ban bokhro si khango surka ban khanga yago surka ni yaksi ge o je ang hni tongnai abong ke phola ke o phola je fru ang thui thango afro ang hnai tai kem korikha ga wini o ang hnai no phola abugino o phola boro tong gangke je ang brahmo kumari ishoriyo bichbidyaloi arni inko rogbai kok sajak mani arni guru dahnai na didi dada ta mahno borok sao talka kasar mokol boni kasar ni je bahan orono chini phola tongpho gake chinti pra sisiti nibo abon mil jagi tongkhang thipro hungkangke je kasto khlaimani yagolo ak kapal ni bahan no tangkhrai nyargei osti ton jago kaisa ke kosok rei rohor jago tuyo age sibalang tui kinar mang ingko hungkangke je kethi sogi phaikangke no aro je thiyai basla ba nokhung borok je kathar chanai bono aro sok puya mukhugo horrota gabon porekhe kifili phaipro hungkangke hor nai rok hor deng saroi aingo tai nasi buya kifili phayota joton saimano phaipanangte saitong tam nima obo kaisa ang nugmani no norong sagata gabon yagolo hungke phaipro hungkangke okul jeto ofili nasiglia hingkai ang kethiyo thangi phaikha ni sakhi rena bagi buphang wafang sakhi maro ke jabrano kaisa khawai sakhi kai ka bonta ang kethiyo phaikha sokha kena kethini yang nogo phaikha kena tulsi bai dikathar sarai o kethini yang sakoksa ba burasa matai hamya pano takthung hunai tulsi bai nogo phai sarsogo abahai nokhata kena abon pore yang simalango thangi je phaijak borokno tui kharo ako hingkai abo sakkathar bag sakkathar ni bagita abno no chukpai eba chukpai lota roi nai kethini nogo ko phaike no thaipong blai bai ke lota god roi chukpai eba chukbai kethi sokmani tui kharo abno ke sakni kathar ni bagita hingkai amon porkha tulsi bai tui sarka lukurok চন্দন ও সকপুরো চন্দন বসাগো চন্দন hai motom mitongnya bagi tinang eba simalango kethi manam sanam rok katina bagi ahoy bong khata gakai hor laikha gai no kharan sanai chini ar simalango bo tui kharo rok ni khana bo kethi aboni amon gai gai abo keno beri keri gake lukurok teratri khayo ge je thingai ni jati gosti je beri tongnai rok ba bumani yang tei jala thika kaba bumani yang tei beri thika kaba beri thipa jala thipa je bumani yang borkha terati mane 3 din jala niramis sao ke je jala ni besar jala rok ke 13 din sao haita geno beri rok ko kayo terati geno terati mane 3 din ni pore je niramis sabai
bono mai khlai barok mani ta ingkano tiri pai kha kano kathini sati rok to huruka abo bosajak ni je bosajalang nai ingkai aba hairok mane je agi ko pap khalyang mani rok katina bagui no aba hairok kathar kawma samung khaijago hunta abon pore khe yang kathar sanai mane tamo je borok bini pholano khakjang marna bagui nai nukhungni je khlai tai ingkai je khlai nai je kathar sanai bo teratri ni simi ke ri kufur kanai kaisra yagoti matong jaga kaisa no matho no kaisa no matho ingkai bini bagui je kathini pakri haike slamjak aro no mombati sogui horoma maruklayo kathar sarai akoi parma khayo ang sengkau khora rongo tamungoi tamni bagui abo kathiyo bo agi kheto osai tabo kheto bamunsa mosuk maro horo jaga maro horo khat anar sati bebang maro hobai abo bamunsa slang thango tamungoi kathinyo so hor katangi bamunsa tlang abo hi kamo sumung tongmulana ke sungmani borok sawo jeng kheto nokni borok no thikaba asi yogya kabi bo asi yoglia roi ba asi yoglia ke je rei mane hingkeba hi phano roi ani basa ni phola khakjang ma manthong nei ya phalai man koksi abo je manu maranai abo hai kono kok korei je janja parimani ya pharmani bosani mungoi ya bhai kata jemon baksa motai rago thangke pharok phiyog yadeba o pharok no জীবন স্বাধীন খাইরেকা ইনকে pharok ni bakha srai engkha inke bobi bakhao diai khata je ang ani o samung chaman baginai o pharok no phiyogi jesek pharok bakha kuphurongo abo haikeno ani bakhao santi thung abhaya deba gam haikeno thimani yagulo je kabangma samung humung kathar samani hindi 13 din 13 tai kabangma ingo je sradro khaimani abo bebagno o je thui thangjanai no maya hamjakmani nya kaba nangno no kathang topro khaimaniya inke nini pholani bagui ang surijao motaino inke aba haike rajati khlaimani kokta tai kaisa kok o je surimani diaimani khulumani aborok bebagno kintu bakhano holosa khlaina bagisi borok khorokjak kathang tongmase asumsa kari ingthangmani inke bakhao maya pokmaya aboni katina bagui no obai kongma ritual samung humung khlai tongta sini somajo hodao inke abai keno kathar salai bono teruk pokte pokmeni saitok jago abno karite kaisa kok tongo kathai hinke no borasa khai thango nai kebon ke sabo kathai hinke motai khawi thango kebon ke theiga hangke nok sakao thango kebon hangke bo theiga ke ishor ni aro thanga hangke kebon ke theiga hangke ba boduo abo har kongma kok sawo kintu soikok thangthangke jeng lengya diba leng khangke khasia sing thangle theiga hangke ba hairo nongna tabo ke biswas bakhao ni phatcha ke tiklai hormaya teruk ke tiklai horna bagino omhai saung batang rokle khlaina kathar salaina srado khlaina aterdin khlaina condolence khlaina ke abhai rokno nukjak khata ang oje abhai samung humung rogo kai kongma kok saka kok bango norok ni bisingo ang sajakmani bisingo karjak khangke abo sadi eba aro hindu thorok ba ingko khesani tawalai jadi kata sri jadi nasmaro tamni himba ha sakao tini tiprasangi asema olono hindu bo ungo christian bo ungo thoroksa bo ungo ba sungje tin tiprasang keta thoroksa ro kai thangke thoroksa mang bulana jungle puya tiprasangi asai khabale ahise kok oro tai kono dor mone kokta bangla jadi ta sri jadi norok bisingo oje abo phaika ke abo kari ni sing kok salai mas klainai tamni himba nang joli bo hindu tongnai thorok tongnai christian tongnai jaja dharma tongnai janja lama tongnai borok bo kun dino pai thangya abhai borok tongnai abgai o je ereng sengje hindu hono thorok hono tipra hono wanje hono wala ni mani abo ereng se tamkhe raja sati tumuno ke samung khai tonghaka abla protibad khaijak nai no ge tinin bagai ani kokno to baksa saimano sana nangya ereng kokri panni ang kaisa anda koto thimani salo thimani jorao mukumu khlai muitu khlai o video sanam pata dar koto belai ke borok kachang tongmani ingkai walai soglai no hamjagya
phiaba bo je chakri rogi purpose hajal ma thangka kokha abon bagino bini langma datino terai langnani nangkha gai jotoni langmani to srapsani no phayo gai jotono thangnai guarantee hinsakang guarantee ganangsin langma thaiani ke abon bagino tinini o video jotono uthung ang baskang salo obahai thimani khasama khayokma khakamma obhairong pi to sawin tongo baskang o sawano khulumbai.